Við hittum Fríðu Björk Ingvarsdóttur, rektor Listaháskóla Íslands í samkomuhúsinu á Akureyri fyrir frumsýningu á útskriftaverki leikarabrautar sviðlistadeildar og spurðum hana út í tengingu skólans við landsbyggðirnar. Við lítum á okkur sem þjóðaskóla, ekki sem skóla sem einvörðungu starfar í Reykjavík og það bara beinlínis stefna okkar að vinna út á landsbyggðinni. Og þessi hugmynd þjóðaskólan, við erum eini listaháskólinn í landinu og við þjónum allir í þjóðinni. Og stór hluti af okkar rekstrafé kemur bara úr vasa almennings í gegnum opinberar fjárveitingar, þannig að við lítum á það sem skyldu okkar að vinna út á landi alveg eins og í Reykjavík. Og mér finnst líka það vert að hafa það í huga, það er stundum eins og fólki finnist hámenning eða hámenningaborg þjóðurinnar vera bara Reykjavík, en það ekki þannig. Og við vitum það öll að listin hún kemur til allra, hvar svo sem þeir eru, hvort þeir eru bara einir með sjálfum sér upp í sveit og að hlusta útvarpi til dæmis í gegnum símannsinn eða hvort sem þið búa í stórum eða smáum byggðarlögum. Við erum öll partur af þessum sama menningar heimi og þessari svona sömu, hvað ég var að segja, grasrót sem er að svona fleita íslensku menningarlífin í framtíðina. Það kostaði ekki krónu að koma að sjá útskriftaverkið á sviði í samkomuhússins, svo að markmiðið með því að koma norður var ekki til þess gert að selja inn miða, heldur sína afraksturinn sem flestum. Því meiri sýnileiki sem við höfum úti á landi, þeim en meiri líkur eru því til dæmis að við fáum hærra hlutfall af landsbyggðafólki inn í háskólan og getum menta það í listum sem að það vonandi fer að einhverju hluta til með heim í sínar heimabyggðir og til dæmis bara er góð stoð undir skapandi greinar sem að tengjast til dæmis bara ferðaþjónustu og öllu því sem að list hérna næra svo vel fyrir utan bara, þú veist, að við þurfum fólk sem getur unni í söfnum og í þessum leikusum og hljómsveitum og svo framvegis sem við erum að reka út á landi sem þjóð. Og mér finnst þetta allt vera bara perlur í sömu keðjunni. Og svo finnst mér líka mikilvægt að þeir sem að vilja upplifa menningu, líka okkar menningu og vera partur af þessari útskriftarhátíð okkar sem gríðarlega umfangsmikil í Reykjavík. Það sótti hana 30.000 manns á síðasta ári að það þurfi ekki allir að gera sér ferð til Reykjavík til þess að taka þátt í henni og þetta er kannski liður í þeirri viðleitni líka að koma til móts við landsbyggðina með þeim hætti. Og þessi útskriftarhátíð okkar hún er ókeypis. Þannig að þetta er svona ókeypis menningarauki á vormánuðum eða á þessum vikum sem þetta stendur yfir á vorin. Og já, þetta er svona okkar viðleitni til þess að koma á móts við þá sem eru ekki þar. Og nú skrefist í að komið hingað til Akureyrar. Sjáðu fyrir ykkur næstu skref að það verði fleiri staðir heimsóttir með þessum hætti? Það geti bara vel farið svo, en við náttúrulega vinnum með mjög mörgum bæjarfélögum. Og bara til dæmis á þessu síðasta ári þá fórum við vítt og breitt Austfirði. Við vorum á Seyðisfirði og við vorum á Egilsstöðum. Og við vorum hérna fyrir norðan líka, vorum á Siglufirði, við höfum verið í Keflavík og í Görðum, í Hveragerði, á Flúðum og ég örugglega að gleyma einhverjum stöðum. Og þetta er bara að gerast svona jafnt og þétt allan veturinn, að við förum og til dæmis vinnum í einhver tíma með tiltekna hópa, fatahönnanemar til dæmis fara í viku til Blönduóss og vinna þar. Einhvern tímann á vetrinum, myndlistanemar hafa langa hefð fyrir því að fara til Seyðisfjarðar, það hefur verið í mörg ár, en núna var sú ferð reynd að fara til Siglufjarðar og svo framvegis. Þannig að við erum að vinna og uppskera og halda einhvers konar svona uppskeruhátíðir út á landi jafnt og þétt allan ársins hring. Finnið þið fyrir því að þessar uppskeruhátíðir, það skilir nemendum til ykkar, sjáu þið að umsóknunum hvaða nemendur eru að koma til ykkar? Við sjáum alveg umsóknunum hvaða nemendur eru að koma til okkar já og það er dálítið merkilegt til dæmis að Ísafjörður er mikil tónlistabær og við höfum unnið þar með tónlist og við fáum gjarnan nemendur þaðan til Reykjavíkur og svona gerist þetta, hringir í kringu landið. Ríða segir skólan ekki þurfa að græða eitthvað beint með viðveru sinni á landsbyggðunum, heldur sér markmiði frekar að gefa eitthvað tilbaka til samfélagsins sem að nýtur góðs af. Það er mikið horft til skapandi greina almennt séð í allri stefnumótun, ekki bara á Íslandi, heldur líka erlendis, til dæmis hjá Evrópusambandinu, þar er verið að horfa til hinna skapandi greina sem eins af þremur lykilþáttum í hæfni sem að ungt fólk þarf að búa yfir til framtíðar, til þess að geta tekist á við áskoranir framtíðar. Og við vitum það líka að það nám sem að við erum að beina fólki gegnum á öllu þessum brautum sem að við spönnum, sem eru í raun og veru alla listgreinar sem að bara eru til á Íslandi, í það minnsta, að það er ekkit allir sem enda á því að verða listamenn í þeim strangasta skilningi sem að hægt er að leggja þá orð, en þeir fara með þessa þekkingu og þessa verkfærakistu út í samfélagið og vinna samfélaginu gagn.
í gegnum listirnar. En á þá ekki listnám helling inni, sérstaklega ef við horfum til þróunar í samfélaginu næstu árin. Það felst í eðli listanna að vera tilbúin til þess að opna faðminn fyrir hinu óvænta. Og einhvern veginn að bregðast við aðstæðum sem ekki fyrir síðar. Það er í eðli listana að vinna með þeim hætti sem að kannski hefur í of litlu mæli verið áhersla til dæmis bara hefðbundina vísinda á síðustu öld þar sem að verið að stika sér leið inn í eitthvað sem kannski fyrirfram gefið og að auðvitað sé heilmikil nýsköpun þar líka. En þetta eiginleiki sem ræktaður með listamönnum og hann skiptir mjög miklu máli. Og listnám, og við til dæmis bara þekkjum það af könnunum sem við höfum gert til að skoða afdrif okkar nemenda, það nýtist mjög vel. Það veldur ekki atvinnuleysi, listamenn kunna að skapa sér sín eigin verkefni, búa sér til fyrirtæki, búa sér til vinnu. Og ég bara hitti til dæmis manneskju bara núna í vikunni á einum af okkar útskriftavitburðum sem hefur starfað sem myndlistamanneskja í mörg ár, áratugi held ég að mér sé ótt að segja, og rekur núna mjög farsælt nýsköpunarfyrirtæki. Og getur það með þá reynslu sem að þessi manneski hafði bara úr myndlist. Þannig að ég held að listnám eigi sóknarfæri, ekki bara í þess að fjölda nemenda endilega, heldur líka bara í svona hugmyndafræðilegu skilningi og í því að móta hugsunarhátt fólks almennings í samfélaginu.